Gwedwch yn fawr ie, o tro cyntaf erioed, mae pob un o gynghorwyr sir y dre hon, y saith ohonyn ni, yn perthyn I Blaid Cymru, ac yn benderfynol. Newydd cedded ran trwy'n war, di a Jeff Thomas o Fendigwydd, ac rwy'n ni'n benderfynol yn un gorau glas I berswadio'r cyngor sir I wneud popeth o fewn I gallu mewn maes addysg ac mewn maes cynllunio'n enwedig I hybu'r iaith. Rwy hefyd yn neud ar y pwyllgor cynllunio, a mis yn ôl, fe wnaethon ni wrtho roi caniatad I gais I godi 300 a hanner o dai yn ardal hyd aman ym Mhenafan. Nawr, dwi'n ofni bod y cwmni o Jersey yn mynd I apelio, a mwyn a thebu fy nyllan o'r apel. Felly, mae angen I Lywodraeth Cymru I lunio polisiau cynllunio newydd fydd yn galluogi I bwyllgorau cynllunio fel yr un dwi'n perthyn iddo I fedru ystyried sefyllfa'r iaith lle mae'n y ddatblygiadau tai newydd. Mae hynny'n hollol allweddol, oherwydd mewn fudo i'w'r elefant yn yr ystafell ac ystel I ni I wynebu fe nawr a'i adnabod e. Nid hiliaeth yw sôn am mewn fudo. Roedd fyna ci yn mewn fudo'r hunan, ond mae na fewn fudo resymol a mae na fewn fudo direoleth ac anferth fel sy'n digwydd nawr. Y cyfan fynnwn ni yw'r hawl I fyw yn bywydau'n hunain trwy gyfrwng yn iaith yn hunain yn ein gwlad yn hunain.